Sir, वीडियो चालू। वहाँ कैमरा के बगल में मोबाइल का निशान नहीं दिख रहा आपको? तो आप वीडियो करो ना, आप क्यों काटा है आपने? सर, मेरा वीडियो कॉल ही हो रहा है, ये कंपनी का नंबर है ना, कंपनी का नेट खर्चा होगा, मैं ऑप्शन हो रहा है ये ऐसा। वहाँ देखो, कैमरा के बगल में वीडियो दिख रहा है, वहाँ मोबाइल का निशान, उस पे टच करके कंटिन्यू करके स्टार्ट वीडियो कीजिए, तब दिखेगा मेरा फोटो वहाँ। हाँ, छोड़ो। तब मेरा शक्ल दिखेगा। वीडियो तो छोड़ो ना, अभी काम क्या है वो बोलो, काम क्या करना है? आपका जो Airtel payment bank चालू, केवाईसी करके चालू कर दिया जा रहा हो। वहाँ कैमरा के बगल में जो मोबाइल है ना, उस पे टच कीजिए पहले आप। केवाईसी के लिए कैमरा के बगल में टच करने की क्या जरूरत है? पहले उसको करके दे देखिए सर। आप खुद वहाँ से करेंगे, हमको नहीं करना है, वहाँ खुद कीजिएगा आप। वहाँ कैमरा के बगल में जो मोबाइल है ना, तीर लगा हुआ, उस पे टच कीजिए। आप लोग क्या पागल समझा है क्या मुझे? देखिए, मैं आपको पागल बोल रहा हूँ सर? आप खुद, आप देखिए, कंपनी में थोड़ा सुधार से लैंग्वेज कीजिए, समझे? बैंक से आपको कॉल किया गया है। कहाँ बैंक से? पैर का आवाज सुन रहा है, बैंक से जंगल में है। क्या बोला सर? कहाँ बैंक में? बैंक का आवाज क्या? बैंक के अंदर में घास, ये सब का आवाज सुनाई देता है क्या? घास का आवाज दिख रहा है क्या आपको? सुनाई दे रहा है तो। और दे रहा है सर। अगर एयरटेल का पेमेंट बैंक का है तो एयरटेल में कॉल करना चाहिए, जियो में क्यों किया? ये नंबर तो मैंने कहीं पर भी दिया ही नहीं है। आपका Airtel payment bank चलता है ना इस नंबर से? कहाँ चलता है जी? एयरटेल पेमेंट जियो से चलता है क्या? हाँ सर, कोई भी अगर सिम रहेगा, चलेगा। मैंने जियो का दिया ही नहीं है, ये जियो मैंने यूज किया ही नहीं है, मेरा एयरटेल में। आप कीजिए ना, मैं बता रहा हूँ सर, वहाँ वो कैमरा के बगल में जो तीर का निशान है, उस पर टच करके कंटिन्यू करके स्टार्ट वीडियो कीजिए। उसमें छोड़ो ना। अभी दिखूंगा, अभी। रख, रख, इनके बुरा नेपाली मादरचोद, रख। ओए बहनचोद, साला fraudster. Tan tua chu najah u hin ka kihouna chu. Cha hi amahon ipi hin bol ham ta, amasapen a kona hin kisei le video keh khat na record lou hina. Cha hi kei hin SIM ni kachoi hina, khat hi personal a kanei hin. Cha hi Airtel Payment Bank kakihon hina. Kakihon a chu, chi phone number a chu kakihon hi vang a chu, tua hin phone na chu Jio hina. Cha kona chu kahin themkhat itham fraudster langsang hi ti kahin geldoh hina. Ahin phone uva chu ipi hin seiyem. Sir, na Airtel Payment Bank chu link phacha link kibol lou lai hina. Hijeh a chu kahin link peh diu hin OTP hung ding hin na phone a chu neihin seipeh uvin ti e. Ahile cha hi gahet ding chu Airtel Payment Bank chu Airtel SIM a kahon chu Jio a hi iti hin call thei u ham na. Cha kona chu kamat doh hin fraudster hijeh a chu emergency tah a video kahin sem hi. Chu jeng mai thei hin. Kahin sem a record kahin bol hin, akeh khat a kona record kahin bol. Amasapen a chu OTP hin thum ta. OTP chu kapeh lou phat na chu, abol dan kahepoi kati le. Ahipoi hile video call a kahin bol le ti, ati kit tauvin a. Fraudster chu kisei banga chu call a ikhat lou a le video call hin bol hina. Video call a amahon a kima chipa hin eitahsan lou hinte ti a ginmo jo chu video call hin bol a hung kivetsah go he. Chujou a hi ipi hin tam tile video call a chu camera ahin phone a chu kalah le video camera chi na kei a chi hin. Khat langa chu ama a hung doh lou he. Ama a hung doh lou jeh a chu, ama a hung doh na dinga chu ima ham khat me in ti he. Asei hin kame lou. Direct call katha a ken joh ka call back kit hina. Video call a chu ken joh ka call back chu alah le alim hung doh ahi chu. Ahivang chu alim hung doh chu a camera chu ame a, ten le camera chu a off kit hina. A off jou a chu ipi hin sei kit ham tile. Laiya, aning lang chu camera koma chu aning langa phone lim uma arrow umpa chu me in kiti ahin. Chuchu kame nge nge a le, ka screen, ka phone screen hi amaho hin access bol diu hina, access hi chu hack tabang hi, access abol jou teng le chun ka phone a chu ipi hung am, koi message, privacy message hen lang, ipi message hung lang ahung chu ipi bol diu ham tile access bol teng amu diu hina. Tua chu amasapen a kasei banga chu OTP hin thot uva, OTP kasei lou jeh a chu second step ma hin nei u hina. Second step ma hin nei chu, ka screen access bol got uva, cha chu amahon ahin thah bol kit diu hina. Tham fraud na ima ham khat chu, Ahin link ham khat ahilou le, OTP ham khat chu hung kit din, ahin thot kit diu hin. Che OTP chu access bol jou teng OTP chu amahon mu ding tai na, ka phone screen chu access bol teng le OTP chu amu ding. OTP amu teng le chun ka phone ngai talou va, keima sei ngai talou va, OTP chu amahon langa chu abol a, ka sum account a Jio account, Jio SIM a bank link kabol ho a sum ho chu akat thei ahi na. Hijeh a chu video kahin sem hin, a video bul langa chu namu in ka kihouna hung, a last na chu amasapen a kahou a chu thil tamtah ka notice a, akihou pen a mi ni um ahi chu. Mi ni um a, tengle gamla tabang hinte kati chu, atou hon na chu na. Tia hamphoi tulai ahi, sei banga chu, hamphoi ho agop lah a tou ham khat, ahilou, hamphoi chu gin na, kaja ahi. Kaja jeh a chu kei jong chun, a last na chu kasei in, hoilai bank a na um hon ham, nangni gamla a, hoilai ham khat a natou hon a, nakeng gin ho jong kaja, ho hamphoi gin ho jong kaja e kati le. Hung lunghang a, ipi pi ham hun sia ka lunghang a bank chu kati pi na. Tabang chen fraudster, company a tou tah tah le tabang a chu mi i khat lou ding na. Chong chu um nalai in iga het diuva video kahin sem e. Akipan abul a kona jona gei nahin vetpi, nahin ngaipi jeh in kipa thu kahin sei. Nabonchauvin tia chu hung um a le, nana kiven diuva video kasem hi. Hahsa in neina share pi diuvin o. Kahin tem uve. Kipa.